Sidadaun estranjeiru ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál asegura no detein iha área Tibar no Ulmera, inklui Manleuana, Fomento no Kampung Baru, hamutuk 100 resin, sira iha pasaporte no viza. Relasiona ho operasaun atuál ne'ebé ke ita-nia instituisaun seguransa Estadu nian hanesan PNTL no PCIC hala'o, ne'ebé ke konsege deteta, konsege halo kapturasaun i konsege deteta informasaun katak sidadaun sira-ne'e la iha dokumentus legál ne'ebé ke iha sira-nia liman. Ha'u hakarak hatete katak sidadaun hotu-hotu husi nasaun ne'ebé de'it ne'ebé ke tama legalmente iha territóriu nasionál Timor-Leste liuhusi pontu fronteira sira-ne'e, sira iha dokumentus viajen hanesan pasaporte ne'e sempre iha. Ne'e sempre iha. Agora kestaun, sidadaun sira husi estranjeiru, ita lalika temi nasaun ruma nia naran, sidadaun estranjeiru husi rai-liur ne'ebé ke 100 resin, 110, 110 ne'e? Husi 110 ne'e, só sira na'in lima ka neen de'it mak iha pasaporte. 100 resin ne'e, sira-nia pasaporte la iha. Ha'u hakarak hatete katak sira-nia pasaporte, dokumentus legál, sira-nia pasaporte ne'e iha. Mas klaru ke la iha sira-nia liman. Mas ha'u fiar, ha'u garante katak sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, sira-nia pasaporte ne'e iha. Sira 100 resin ne'ebé ke kaptura ne'e, sira-nia pasaporte iha. Mas ita seidauk bele identifika sira-nia pasaporte ne'e iha ema indivíduu nia liman ka, iha kompañia ruma nia liman ka, ida-ne'e maka ita seidauk konsege identifika. Mas buat ne'ebé ke ha'u garante ne'e, sira tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e ho dokumentus legál hanesan pasaporte ne'e sempre iha.